siin on nüüd niiviisi, et trepikojas tegime ära täieliku renoveerimise selles mõttes, et saite pahtatud üle kõik kohad, kus oli siis krohv maha tulnud, plus siis lisaks värvimine ja ka nii-öelda esimese korusse plaastimine. Siis oleme teinud ära valgustite vahetuse, need on nüüd radar valgustid, on andnud väga positiivse kokkuhoiu, nii et selle aasta lõpuks teenivad need valgustid nagu enda või ennastega tasa, lisaks sellele, et trepikojad on pidevalt valgud, kui inimene liigub. Varasemalt oli see, et valgustid põles töö läbi ja loomulikult sellega sõjus oli ka nii-öelda üldelektriarve oluliselt suurem, kui ta praegu on. Täna on niiviisi, et liikumise peale reageerib kõik 9 korrust, plus siis see, et püsivad põlevad need 21. korruse tuld infostendi juures ja siis lifti juures. Öisel ajal on täpselt samamoodi püsivalt on maja ees või sektsioonis välisukse juures siis valgus olemas. Kõige ülejäänu renoveerimise suhtes nii katus, välisfassaad, kui ka nagu öeldud lift ja küttesüsteem, et selle loodan kõik teha nii-öelda KredExi toetuspaketi raames ära ja seda juba käesoleval aastal. Kogu lifti sisu sai ära renoveeritud. Ajame mootor ise lähevad koos nii-öelda KredExi toetuspaketiga loodame ära renoveerida, aga nagu näha, roostavabast terasest hääled tehtud. Sees kogu sisu täielikult vahetatud, see on siis numbritabloo, mis enne seda oli nagu ära kärsatud ja põletatud, siis nüüd kui vaadata, on ta täiesti nii-öelda uus ja moderne kaasaegne. Lisaks on liftis ka siis kultuuritahvel, kus lisaks muudele tartustoimudele üritustele on olemas selline väike rubriik korteriühistu enda info jaoks. Ja siin on ka kõige nii-öelda olulisemad numbrid. Tulevikus on plaan veel ka avarii telefon siia lifti teha, ehk et on võimalik otse või koheselt, kui nii-öelda liftiga midagi juhtub, inimene sees on, kelle mobiili kaasas ei ole, et on võimalik ka helistada siis otse lifti avarii telefonile. Lisaks sellele varasemalt puudus liftis ventilatsioon. Nüüd on niiviisi, et kui inimene peaks seisma jääma või lift peaks nii-öelda kuskil korrusel seisma jääma, on varustatud ventilatsioonisüsteemiga. Laes 3 meedi, varasemalt oli niiviisi, et oli kohati ka nii hämar sõita, et ei näinud isegi mitte nii-öelda lifti nuppe võtta, kuna need olid ära põletud. Veel tuleb välja elektrooniline nii-öelda tabloo, mis näitab ära, kus korrusel lift viibib. Ja selle loodame sellel aastal korda saada. Täpselt samamoodi inimeste peegel siin, kus saab ennast vaadata ja peab ütlema, et peegel on andnud selles mõttes positiivse efekti, et ei ole enam sellist sõdimist, et inimene vaatab siis enda nägu selle sõdimise asema. Lisaks sellele Tartus, mis on ainulaadne, ma ei ole teistes korteriühistutes sellist asja näinud, on lift varustatud 2 kaameraga, nii numbritabloo kohal, kui inimene numbrit vajutab, kui ka siis kabiini nii-öelda siin üleval, et igal juhul inimene, kes saab nii-öelda lifti rüvetada või reostada, peab arvestama sellega, et igal juhul tema nägu jäädustatakse. See on nüüd lifti koha pealt kõik. Siin on nüüd kontrastiks näha, et trepikod on kõigepealt pime, ta on räpane, määrtunud, väga palju on sellised nii-öelda kus vajalas nii krohvikuga värviparandust. Lisaks sellele kogu see üldine selline tume pilt või ma ütleks nii, et see nagu elukeskkonnale sellist positiivsust kindlasti juurde ei anna. Siin on ka ullami teid, kus on tervete ruutmeetrite suuruses krohv seitegalt maas. Välis juksed tihti peale majanõtlikule kurtnud. On lahti, nad on sellised rääbakad, ei jäta jällegi taaskord positiivselt muljet ja ma usun, et inimeste selline kinnisvara hind, kui nad hakkaks seda korteri müüma, on tunduvalt madalam kui siis
võrdluseks on paras. Siin võib vaadata, milline on peljakas postkastide esimene. Täpselt samamoodi rohk on lahtine, määrdunud, ruum on ise pime, et jällegi taaskord selline asja, mis kohe silma tarkab ja hakkab. Meile seal võtmata jääda kontrastiks torustik olukord, et siis võib öelda, et tegelikult väga palju, siin on ülikõrge elektrikadu, või tähendab nii elektrikadu kui ka vee üldkadu, et inimesed maksavad, nad ei tea mille eest ja nad ei uuri ka mille eest, et selles mõttes kutsuksin küll üles kõiki paneelmajad elanike vaatama üle enda kommunaalarved ja küsima andusfirmad kõikide ridade kohta ja kõikide ümarduste kohta, mis on tehtud, et tegelikult see raha, mis lõpukohtes andusfirmadel nagu kasumiks makstakse, et see on ülisuur ja noh, ma ütlen, et see pilt, mis raha eest saadakse, on tegelikult näha, et kui sellega rahul olla, siis inimene väärilki seda, aga kui tahta nagu kvaliteeti, siis ma kindlasti nagu soovitaksin mõelda ja siin on ajalisi koht. No siin on nüüd näha siis selline pisut vanaeksem lihtsalt, et meil nüüd päris nii juhul olukord ei olnud, aga ütleme üsna lähedalt võrrelda. Siin on mingi puit äärestik. Ei, või noh, kõik nii-öelda logised ja jätab sellise anaeks mulje. Nagu näed, üsna raske on lihti sisse pääsle. Kabiin on pime, nupud on ära põletatud, liht on sellest ära sõditud. Ütleme, kõik võimalik, mis annab nagu kole välja näha, minu arvates see ka kole välja näeb ja siin kestib küll nagu selline, nagu huumorimehed on öelnud, et nagu elektriline selline toalett, millega üles sõlla siita. Et ütleks nii, et sellises majas mina nagu elada ei tahaks, et kus selline liht on. Ja see on ka see põhjus, miks ma nii-öelda enda majas seda ära renoveerisime ja miks nii mõneti korteriühistu esimene on käinud ja küsinud nii-öelda nõu juba, et enda täpselt sõna võid saada kvaliteetset teenust. Ma ei tea, sa võid tulla sisse filmida näiteks seda Blood või... Ma olen uks kahtu. Sellist nõppu käin ebameeldi juba vajutada.